This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song hani lamsa nungani YouTube channel ko chwng tini salaina sin Da Lila ni new music video ni mistake scene. Video ni mung wngkha Ani Life Ani Ichha. Amoni part 1 bai part 2 ni mistake scene. Mistake scene naiya swkang o kok khana di. O video just entertain ni bagwi se, enjoy khai di, omo just fun ni bagwi se, kebono hate khai swnamjak ya. Hwnkhe mistake scene nainani cheng lai siwana. चल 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 चल। Hwnkhe tabuk o scene o nai sin Da Lila ni dol bon logi tongnai bag o sok bol sotwi je norok screen o kaham khe nukmankha na. Hwnkhe tabuk sin Da Lila nogo phai maitwk muitwk check khai paikha. Mui kwrwi kisa sin Da Lila jolijakha boni bihik no bachwngya ta. Hwnkhe tabuk jephuru bachwng nogo habwi thango sin Da Lila bo ungkulo ungkulo habwi thango. Hwnkhe norok kaham khe nukmankha na sin Da Lila jephuru nogo habo nuka o a bag berajak. Hwnkhe a bag saphuru a berajak hwnkhe bon dol ba phuru khe beng kwmai tongkha. Hwnkhe jephuru chini Da Lila bon bihik no thapra rwo mane bachwngya thapra rwo. Aphuru hwnkhe bag twi se hana dugalam naisik horwi tongphai kha. Ba a bag khe aro berai bo beng kwmai tongkha. Do, chwng tuphan romkha bo a bag beraiwi nuka rok phano aswk tongkha. Nuka o bo kwrwi. Hwnkhe tai tamo? Hwnkhe norok kaham khe saimankha na? Omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o scene o nai di, ang video no pause khai rwna. Hwnkhe norok kaham khe nukmankha na? Chini bai ni right phasingo chini Da Lila song boni dol bai kwnwi onek gana gana laitwi laitwi. Nai tei kaisa angle twi phunuk phuru hwnkhe norok kaham khe nukmankha na, tabuk hwnkhe bai ni left phaising wng thangkha. Puila le onek gana gana se right side twi laitwi laitwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe left side twi se lai thang sio. Norok kaham khe saimankha na, omo mistake. यही नहीं, अभी और सुनिए। Hwnkhe tabuk ang o scene o aswk kunu sana muchungya, jephuru borok shooting khaio, je bongni a background o o chwrai rok nukjak tongmani amorokni khe side o tonwi rwkhe wngkhamu. Hwnkhe tai jephuru scene o bai mokol tail rwo, aphuru dugan malik bo ungkulugo, jephuru borok shooting khai phuru borokno bo kisa nuk camera nukjak karwi side o tonwi rwna nangmani, amo hai hwnkhe bwswk mwchangya wng thang ta. Hwnkhe bui tabuk ano baksa nwng kwcharo sanai sabo, mwchangya hai re hinwi sanai sabo hinwi phano bwkha saimano, tobo bisi bak je ang nugwi phaimani hwnkhe omtwi khe je shooting khai phuru o twi je nainai rokno side o camera o kariyaui tonwi rwmani nugo. A kokno aswk sana muchungo, tai hwnkhe to ani jora twi hwnkhe to ang aswk sana muchungo, tai hwnkhe norok bahai wngjakha amo comment khai sa norok tura chajak chajak ya je shooting khai phuru a chwrai rok tongmani. बड़ा हरामी हो बेटा। Hwnkhe tabuk o scene o nai di, norok kaham khe nukmankha na chini Da Lila ni yago tamjaknai bo tamwi tongmani. Hwnkhe koyekta scene ni pore jephuru bachwi phaio, chini Da Lila ni bihik bachwi phaio, borok kwnwi kwnwi soton lai phuru a tamjaknai biyang kwmai thangkha, aro tang nuhuya, norok kaham khe saimankha na, omo mistake. Okay. Hwnkhe tabuk o scene o nai di, bachwi chini Da Lila no twi bisingni tuwi nogo mokholwi rw phuru chini Da Lila ni camera phunuk phuru boni kamchwlwi norok kaham khe nukmankha na boni gana o. Jephuru chini bai ni camera twlango, aphuru hwnkhe a kamchwlwi se taisa khiklai rwkha, hwnkhe norok kaham khe saimankha na omo mistake. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk o scene o nai di, o dara hwnkhe yango thang tongo chini Da Lila song khe ayango thangwi tongo. Hwnkhe koyekta salaimani pore chini bachwi chini Da Lila no jolijagwi hao achukha, mane lama o achukha ta. Hwnkhe ayang camera ayang twi phunuk phuru hwnkhe a dara ayango thanai hwnkhe biyang kwmai thangkha. Norok kaham khe saimankha na aswk log logi to ayang kwmai thanani kok ya. Norok kaham khe saimankha na omo mistake. वाह, क्या सीन है। Hwnkhe tabuk o scene o nai di, norok ayang kuluk phaisingo o je rijai chumui thujak ni saka o norok kuphang nukmaya na. Hwnkhe nai di tabuk jephuru chini Da Lila aro thango, aphuru hwnkhe du ko bong a ja ta he, hwnkhe norok kaham khe saimankha na omo mistake. मजा आया। Hwnkhe chwng tabuk to mistake scene to naibaikha, tabuk ang o video ni twi thai thani kok sanai. Hwnkhe ang o video ni o gan, o music onek khwnathokjakha, tai interesting, onek dancing type bo wngjakha. Hwnkhe tai oro hidden message bo tongo, tak tamani sanai, omo hai ta wngdi, tabuk chini Da Lila to chuwak nungo, beraio, boni je ichha tongthok tongo, kaijak pai poito, taisa oino bwrwi rok bo tamoni sanai norok bo video kaham khe nukmankha na, mane amtwi rok ta wngdi hinwi o video o sajakha. Norok kaham khe saimankha na, tini ni bagwi o video aswk jora no ang next video o norok bai taisa malai phinai. Jodi norok video chajakha khe like, comment, share khaina ta pokdi, specially subscribe bell icon click khainai, all share khaidi, jephuru ang video upload khaio norok notification sogwi manai, norok aphuru aro click khainai a video nai mannai. Tini bagwi aswkno, tada.